W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Dzień trzeci. Służebnica Pańska. Raduje się Duch mój w Bogu, moim Zbawcy, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Ojcze Święty, uwielbiam Cię za Twoją miłość okazaną nam w Twoim Synu, a naszym Panu Jezusie Chrystusie, któremu dałeś za Matkę Maryję. Dziękuję Ci za jej służebną obecność w życiu naszego Zbawiciela i w życiu Jego uczniów. Ty szczególnie upodobałeś sobie w Najświętszej Dziewicy. Ona bowiem, przyjmując z miłością Twoją zbawczą wolę, poświęciła się całkowicie dziełu Twojego Syna, wiernie służąc tajemnicy odkupienia. Dlatego otoczyłeś chwałą Maryję Pannę, która wiele posług oddała Chrystusowi. Tę, która nazwała się Twoją pokorną służebnicą, wywyższyłeś jako chwalebną królową u boku Syna, gdzie będąc szafarką miłosierdzia, łaskawie wstawia się za nami. Maryjo, uboga i pokorna służebnico Pańska, jakże pięknie umiałaś służyć Bogu. Wiedziałaś, że jedyną właściwą postawą wobec Najwyższego jest pokora i jej owoc, bezinteresowna służba. W ten sposób przeszłaś przez życie, służąc Bogu i ludziom, a teraz przebywając już w chwale nieba, oglądając Boga twarzą w twarz, nie zapomniałaś o nas, jeszcze pielgrzymujących po ścieżkach świata. Słuchasz nas, pochylasz się nad grzesznikami, pomagasz w trudnościach, radujesz serce, służysz z miłością. Maryjo, Matko Boga, o najpokorniejsza, Tobie zawierzam moje serce, oby trwało w prawdzie i było gorące z miłości do Boga i ludzi, służąc im wielkodusznie i bez reszty. Pomóż mi iść przez życie, spalając się w pracy dla dobra Kościoła, mistycznego ciała Twojego Syna. Służebnico Pańska, pospiesz mi na pomoc i wesprzyj moje wołanie do Boga o łaskę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, Najczystsza, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, Najroztropniejsza, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, Najpokorniejsza, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, Najwierniejsza, módl się za nami grzesznymi,
teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, najpobożniejsza, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, najposłuszniejsza, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, najuboższa, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, najcierpliwsza, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, najmiłosierniejsza, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, najboleśniejsza, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Poczęciu Twoim, Panno, niepokalanaś była, módl się za nami do Boga Ojca, któregoś Syna porodziła. Boże, Ty w miłosiernych planach odkupienia ustanowiłeś Najświętszą Dziewicę pokorną służebnicą swoją, Matką i pomocnicą Chrystusa. Spraw, abyśmy wpatrując się w nią nieustannie, służyli Ci z pełnym oddaniem i usilnie się starali o zbawienie ludzi. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Niepokalane poczęcie Maryi Dziewicy niech nam będzie zbawieniem i obroną.